Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бу джуртла бла озуб бара, къайтыб айран ичиб, кетген джолоучуладан осмакълаб, ызлаб джюрюген алимлеге дери бизни халкъыбызны юсюнден тарихде сынгар бир сёз къалдыргъан болгъан эсе да, хар бири бизге багъалыды. Белгили адамланы ата-бабаларыбызны юсюнден айтханларын бюгюн аланы туудукълары хамайыл этиб джюрютебиз. Аллай адамладан кёбле тауланы тарында кишиге бойсунмай, къраллыгъын сакълаб, хоншулагъа да зарланмай джашагъан къарачай миллетге сейирсиниб, сый-махтау бериб джазгъандыла. Ёзге таулуну къолунда сюрюучю таягъындан сора джукъ кёрмей кетгенли да болгъандыла. Бюгюн сюймегенлерибиз аллайланы учхара сёзлерин кёбдюрюб, сол хурджунларындан чыгъаргъан кеси ётюрюклерин да алагъа къошуб, кёзюбюзге тутаргъа кюрешедиле. Аймысына, ала да ишлерин этедиле, амма ашхыла кертиле берген багъа багъагъа саналады. Зорлукъгъа бойсуна келмеген эски халкъ орус империяны сыбыртхысыны аллында да тобукъ бюкмегенди. Аны къурамына тюшгенинде да антына кертилей къалгъанды. Аллай халкъны тамыры терен, ёзеги кючлю, культурасы бай болмай мадары да джокъду. Культура уа ёмюрлени узагъына джыйылгъан хазнады. Иннет тазалыкъны, ачыкъ кёллюлюкню себебин, къайдан чыкъгъанын, эркинликни сюйген таулулада къул психология, учузлукъ болмагъанын акъылман киши Очаповский да сезгенди. Кёз гинджини ичине къарай билген алтын къоллу доктор адамны джюрегин, сау халкъны иннетин да ангылагъанды. Оюмларын да дневнигине ариу халда тюшюргенди. Белгили врач, офтальмологланы Краснодар крайдагъы школун къурагъан профессор, РСФСР-ни илмусуну махтаулу къуллукъчусу, совет алимлени ичинде биринчи болуб урунууну къызыл байрагъын алгъан алим Станислав Владимирович Очаповский медицинада урунуу джолун 20-чы ёмюрню аллында башлагъанды. 1945-чи джыл уллу хорламгъа эки ийик къалыб, операция эте тургъанлай ауушханды кеси да. Краснодар шахарда сау 36 джылны кёзню бакъгъан клиникагъа, андагъы медицина институтну кафедрасына да башчылыкъ этгенди. Ол джылланы ичинде 1 200 000 ауругъаннга къарагъанды. Кеси къолу бла 60 000 операция этгенди. Николай патчахны юйдегисинден талай адамны, ол сагъатдагъы баш аристократиядан кёблени бакъгъан врачды ол. 1901 джыл императорчу аскер медицина академияны тауусханды. Джыл сайын дегенча, кёз дохтурладан кеси къурагъан къауумла бла Шимал Кавказны къыйыр чаул джерлеринде джашагъан джамагъатларына барыб, мингле бла адамланы бакъгъанды. 1921-чи, 26-чы джыллада Очаповский аллай отрядлары бла талай кере Къарачайгъа да келгенди. Аллахды билген, ол бакъгъан къарачайлыладан бюгюн-бюгече да саула чыгъыб къалырла. Ол джыллада джазгъан дневниклеринден къуралгъанды биз хапарын айта тургъан. 14 джылындан башлаб, ёлюб кетгинчи дери джашауну хар кюнюн дневникге тюшюрюб баргъанды. Ауушханында дневниклери, ууакъ ариу хат бла джазылгъан эки 20 чакълы къалын тефтери юй бийчеси Надежда, къызы Татьяна бла джашы Владимирге къалгъандыла. Аладан тёрт тефтери Къарачайны юсюнден джазылгъан затладыла. Ол тефтерле Байрамукъланы Фатиманы къолуна Краснодарда джашагъан журналист эмда тарихчи Темрезланы Къараджашны джашы Амирни юсю бла тюшгендиле. 80-чы джыллада «Къарачай» газетни корреспонденти Байрамукъланы Фатима бушуу китабын джаза эди. Материал излей барыб, Темрез улуну юйюнде болгъан сагъатда ол анга кёб хапар да айтыб, Очаповскийни юсюнден «Почётный гражданин Кавказа» деген китабын саугъагъа да бериб ийген эди. Ол китабны автору Темрез улу Амин кесиди. Бу дневниклени юсю бла халкъыбызны тарихини энтда бир бети ачылгъанына къууанама, дейди Фатима. Аны бла бирге Эресейни эски интеллигенциясыны алчы адамлары таулулагъа иги кёз бла къарагъанларын, шохлукъ билеклерин узатханларын бюгюннгю тёлюле теренирек билселе игиди. Очаповский медицинаны профессору болгъан кибик, сёз илмуну да профессору эди. 1901 джыл Аскер медицина академияда окъуй тургъанлай, Петербург университетни философия факультетинде тил илмуланы курсун да тауусханды. Латынь бла бирге буруннгу урум, немец, француз, ингилиз тиллени да уста билгенди. Кёз аурууланы тинте, илму статьяла джаза тургъанлай, журналлада, газетледе Пушкинни, Лермонтовну, Тютчевни, дагъыда башхаланы творчестволарыны юсюнден да тинтиу иш басмалагъанды. Аны юсюнден китабны джазгъан сагъатда аланы къайтарып-къайтарып окъугъан Фатима ана тилини ариулугъуна, байлыгъына сейирсиннгенин билдире, бизни тауланы юсюнден бу тукъум, бу халда поэтле да джазмагъандыла, дейди. Бу тамаша табигъатны къойнунда джашап, аны ариулугъун кёрюрге мадары болмагъан сокъурланы джюреги бла джагъышыннганды ол. Табигъатха джылы кёзден къарагъан, таулуланы кеслеринден аз сюймеген Очаповский джуртубузну ариулугъун къаллай кючлю, къаллай тап суратлай билгенди. Дневниклеринде табигъат суратланмагъан бир бет джокъду. Акъылман дохтурну къолуну усталыгъын, сёзюню джылылыгъын, къаламыны джитилигин да иги билген профессор Головин Очаповскийге «баян русской офтальмологии» дегенди. Аллында айтханыбызча, Станислав Очаповский кесини отрядлары бла 1921-26 джыллада Къарачайгъа талай кере келгенди. Ол кёзюуню ичинде 3500 адамны кёз аурууладан бакъгъанды. 750 чакълы бир кёз операция этгенди. Аны аллына ауругъанла къайтып-къайтып барыучу болгъанлары себепли, дневниклеринде адамла 25 000 кере келгендиле деп джазгъанды. Къолу, аягъы къымылдап келалмагъанлагъа кеслери барып тургъандыла. Улоу табылмагъан кёзюуде джаяу джюрюгендиле. Тау элледе уа кёз аурууладан инджилгенле бек кёп болгъанын айтадыла. Кеси къыйналып джашагъан тау миллет да адамны къыйынын билгенди, этген игилигин да унутмагъанды. Зукку приступну ёлюгюн Туркестандан келтирип мында асырагъан къарачайлыла Очаповскийни да почётный гражданин Учкулана этип, къарнашча кёргендиле. Очаповский да къарачайлылагъа джюреги бла байланнганын учкуланчылагъа джазгъан бюсюреу письмосунда джылы сёзле бла билдиргенди. Ол письмо «Горская жизнь» газетни 1926 джыл сентябрны 17-синде чыкъгъан номеринде басмаланнганды. Джылтырап накъут-налмасча, тауларынг таурухха ушагъан. Тапмазса бир джер Кавказча, джанкъылыч кибик джашнагъан. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Хар ёзен сайын гарала кюндюз, кече да къайнайла. Келген къонакъны чакъыра, алгъыш аякъла сыйлайла. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Адет бла атын айтдыра, халал урунуп тюз атлай, джарыкъ кюнлеге джол сала тау кёл джюрек бла Къарачай. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла, сени тамырым, сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла, сени тамырынг, сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Поэзия тенгизге кёпле киредиле. Алай, Кязим айтханлай, джаланда джюреклерин къайыкъ этиб киргенле ётерикдиле ол тенгизден. Таулу къарнашыбыз Ёлмезланы Муссаны джашы Мурадин да аллайланы тизгининдеди десек да, уллу джангылмазбыз. Ол Къазахстанда Талдыкурган тарафыны Киров районуну Эрназар деген элинде 1949-чу джылда туугъанды. 1958-чи джылда Мурадинни атасы Мусса юйюрю бла туугъан джерине къайтады. Алай туугъан элин, Къызгенни, ол элде эки юйден сора сюелген джурт джокъ эди, джангыртыргъа эркин этмейдиле да, бир къауум басханчы юйюр бла ол Экинчи Чегемде тохтайды. Мурадин 1968-чи джылда орта школну бошагъандан сора ишлеген Азауда, Терсколда, Чегетде, окъугъан да эте, Москвада Горький атлы адабият институтну тауусханды. Назму джазыб, Мурадин сабий заманында башлагъанды. Ашхы поэт болур ючюн Аллах берген фахмудан сора да кёб джазаргъа, кёб окъургъа кереклисин билиб, къаныгъыб, къадалыб ишлегенди ол. Ёлмезланы Мурадин 10 назму китаб бла юч пьесаны авторуду. Ол «Батарас» деген эпикалы поэма да джазгъанды. Китабларындан тёртюсю бла пьесаларындан бири сабийлеге аталгъанды. Аны сабий поэзиясы малкъар литературада энчи орун алгъанын да чертирге керекди. Мурадинни назмуларын огъай, джомакъларын огъуна азбар айтхан сабийле аз тюйюлдюле. Сейирмиди да, ол сабий поэзиябызны культурасын болмагъанча мийикге кёлтюргенди. Мурадинни «Гошаях бийче» деген трагедиясына Малкъарда, Къарачайда да бек сюйюб къарагъандыла. Ол трагедия «Туугъанлыкъ» деген халкъла аралы тюрк театрланы фестивалларында да махтау алгъанды. Аны «Тахир бла Зухра» деген трагедиясы уа «Театр без границ» деген фестивалда бек иги пьесагъа саналыб, диплом бла саугъаланнган эди. Андан сора да Ёлмезланы Мурадин Омар Хайямны закий рубаятларын малкъар тилге уста кёчюрюб, чынты поэзияны сюйген таулу окъуучулагъа сыйлы саугъа этгенди. Япон, чин, корей, тюрк поэзиядан да кёб назму кёчюргенди Мурадин. Джаш поэт Ёлмезланы Мурадин таулу адабиятны зыгытында бек фахмулу литераторладан бири боллугъу баямды. Ол бизни бек иги поэтлерибизден бирине саналгъанына шек джокъду, деб джазгъан эди Къуйланы Къайсын Мурадинни юсюнден 1972-чи джылда огъуна. Хоу, Ёлмезланы Мурадин бюгюнлюкде бизни бек ашхы лириклерибизденди. Илхамлары инбашларында джюрюген поэтлерибизден. Ол Совет Союзну Джазыучуларыны союзуну члениди. Къабарты-Малкъарны кърал саугъасыны лауреатыды. Ёлмез Хайямны юсюнден айтханын окъуюкъ. Дуния поэзияны кёгюнде Хайямны джулдузу бек мийик джулдузладан бириди. Аны джарыгъы бюгюн-бюгече да ёмюрлени теренинден джутулуб къалмай, джюреклерибизге джетиб, дуния, хакъ, къадар, къудрет деген сагъышларыбызны къозгъай, минг соруугъа джууаб излетеди. Аллахны къудретин баям топуракъдан джаратылгъан адам билаллыкъ болмаз. Алай халкъ тюзюн излегенлей турлугъу да кертиди. Омар Хайям адам улуну керти акъылман алими эди, бек уллу, бек закий поэти эди. Адам къыйын, тынч болса да джашау этиб, биягъы топуракъ болуб, ол топуракъдан къошун этген къошунчу, ол къошунну чагъырдан толтуруб, аны тёгерегине джыйылгъан факъырачыланы, патчахланы да сагъышларын, оюмларын сыйындыралгъанды Хайям тёрт тизгин назмуларына. алтын созгъан устача алай ишлегенди, алай этгенди ол закий поэт хар назмусун. 10 ёмюр дегенинг ташха огъуна ауур джюк, ол заманны ичине кёп къралла тюп болуп кетгендиле. Кёп шахарланы оюлгъан къалаларын, хуналарын къум басханды, джер джутханды. Алай а Хайамны рубаятлары адам баласы джашагъан къадарда юзмезде алтын бюртюклеча чууакъ кёкде джулдуз кёзлеулеча, тенгиз тюбюнде джаухар мынчакълача джылтырагъанлай, джаннганлай турлукъдула. Джашауну айланч-къылланч джолларында бирде джырлай, бирде джылай баргъан адам улугъа джол нёгерлик этгенлей. Мурадин кёчюрген Хайамны бир, эки, тёрт тизгинин окъуюкъ. Бу дунияны магъанасы кесибиз. Акъыл-эс да магъанасы кесибиз. Бу джер джюзю багъалы джюзюк эсе, сыйлы ташы, ол намысы кесибиз. Не келтирир тамблабыз а бизге? Деп джылайбыз, тыкъсыйбыз, кёзюбюзге джукъу кирмей, джалбарсакъ да Аллахха, эс бурмайды арты-алды да сёзюбюзге. Акъылынг бу дунияны тюрлендирмез, джашау сени милдеу кибик да кёрмез. Чагъыр къуйсанг, къуймасанг да, унутма, озгъан кюнюнг къайтып юйюнге кирмез. Ата-ана бизни сыйлы юйюбюз, хурметлерин ахшы кёрюп къарайыкъ. Ашап-ичип, оноу этип турсунла, эрикмейин биз кёллерин алайыкъ. Ата-ана къыйынларын билмейин, бир да кетип, атып къойгъан балала. Кеслерине ол кюн жетип къартлыкъда, къаллыкъдыла кимге болса арала. Улан-къызда ата-ана къыйынын билир болса, Аллах сюер аланы. Жолу жарыкъ, ырысхысы берекет, анасына иги болгъан баланы. Ата-ана къыйынларын билмейин, бир да кетип, атып къойгъан балала. Кеслерине ол кюн жетип къартлыкъда, къаллыкъдыла кимге болса арала. Къабыл болур ата-ана тилеги, баласыны ачыкъ болса жюреги. Къартлыгъында ариу айтып жапсарып, хатер этип туруу болур кереги. Ата-ана къыйынларын билмейин, бир да кетип, атып къойгъан балала. Кеслерине ол кюн жетип къартлыкъда, къаллыкъдыла кимге болса арала. Эриш анга, мен бирин алама. Сени да ангычакъса, тепсеуню ачакъса, къолтугъунгдан киргенлейин барама. Сени да ангычакъса, тепсеуню ачакъса, къолтугъунгдан киргенлейин барама. Устар тепсей билесе, тойгъа къууат сен бересе, джюрегими термитме талама. Бюгюннгю оюнда, джаш тёлю тоюнда, къолтугъунгдан киргенлейин барама. Узатама санга къол, анамы келини бол, къолтугъунгдан киргенлейин барама. Хынджалымы тюбюнде ухай да, ой, марджа, бычакъ да бар, мез да бар, хой, хой, хой. Сени кибик къызладан, ухай да, ой, марджа, мени сюйген джюз да бар, хой, хой, хой. Сени кибик къызладан, ухай да, ой, марджа, мени сюйген джюз да бар, хой, хой, хой. Учадыла джулдузла, ухай да, ой, марджа, джана барып джукълана, хой, хой, хой. Менден къалсанг турурса, ухай да, ой, марджа, насыбыма сукълана, хой, хой, хой. Менден къалсанг турурса, ухай да, ой, марджа, насыбыма сукълана, хой, хой, хой. Ойра, ойра, тепена, ойра, тепена, тепенаны тепсейик, ойра, тепена. Ойра, ойра, тепена, ойра, тепена, тепенаны джырлайыкъ, ойра, тепена. Тепена, бу оюннга, ойра, тепена, биз келгенбиз оюннга, ойра, тепена. Аш да, суу да бердиле, ойра, тепена, адам кибик кёрдюле, ойра, тепена. Онг джанына барыгъыз, ойра, тепена, сол джанына барыгъыз, ойра, тепена. Онг аякъны алыгъыз, ойра, тепена, тобукъ башха салыгъыз, ойра, тепена. Ойра, ойра, тепена, ойра, тепена, тепенаны тепсейик, ойра, тепена. Ойра, ойра, тепена, ойра, тепена, тепенаны джырлайыкъ, ойра, тепена. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Обалланы Ансар. Эсен къалыгъыз.